Түгэнинэн Степан Степанович Кривошапкин диэммин Кэбээйи улууһун командатын тренерэ буолабын. Бу күрэхтэһиигэ биһиги икки оҕону аҕалбыппыт. Ол курдук Леон Сэртэкиилэҕэ уолаттарга бэйэм төрөппүт уолум Роман Кривошапкин киирсэр уонна кыргыттарга Вероника Егорова. Бу сылларга кинилэр иккиэн 2 тыһыынча сыллаах төрүөхтэр. Бэйэлэрин саастарыгар республика чемпионнара, инньэ гынан опыттаах боксердар диэххэ сөп. Ону таһынан бу күрэхтэһиигэ судьуйанан үлэлиир улахан уолум Дима Кривошапкин уонна аччыгый уолум Арсен Кривошапкин. Бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр, уолаттар үһүөн боксаннан дьарыктаналлар. Ортоку уолум бэҕэһээ бастакы буойун кииристэ. Дьокуускай куораттан сылдьан сылдьар Кочебеков Сагырбек диэн Динамоттан сылдьар боксеру кытта кииристэ. Онтон соперника, конечно, аҥа хаҕалаан эрэр, опыта суох. Ол иһин бастакы буойун Роман Кривошапин кыайбыта. Кыыспыт Вероника Егорова финалга тахсыбыта. Иннинэн финалга 14 чыһылаҕа киирсиэхтээх. Хас медали күтэй? Атын любой күрэхтэһиигэ биһиги иһин биир медальга расчеттанабыт. Хайдах дальше буолара тэриингэ көрдөрүөҕэ. Бу турнир ханна мен путевка биэрэр дуу? Бу турнирга онтон, конечно, билигин сүрүн болҕомто 2004 сыллаахтарга ууруллар, ол курдук эһиилги 2025 сылга буолар международный спортивнай оонньууларга Дети Азии бэлэминэн бастакы күрэхтэһии буолар бу сезоҥҥа. Онно биһи салалтабыт Бу, бу төрүөх оҕолортон дьэ күүстээх оҕолору таланнар ол сүүмэрдиир командаҕа киллэриэхтээхтэр. Бастакы этаппыт бу буолар. Бу манна куоракка икки боксер ааллыы ити. Районтан баар өссө кимме ханна эрэ причинанан хаалаабыта улуу өйдөн дуу, хайаан дуу, үөрэҕинэн дуу. Аата бу возрастарга Мин командабар, например, бу икки боксерга сүрүн болҕомто ууруллубута. Ол иһин бу икки боксердар күүскэ бэлэм барбыттара. А так, аччыгы уолум Арсен эмиэ сааһынан бу возрастка сөп түбэһэр гынан баран кини ыйааһына кыра. Ол иһин бу күрэхтэһиигэ хапсыбата. Бу манна кэлэргитигэр ким көмөлөстө? Ата манна кэлэрбитигэр биһиги үлэлээбиппит тухары наар бэйэбит харчыбытынан айанныыбыт, айаммыт, суолбут испит ыарахаттардаах, моторканнан айанныыбыт, онтон таксиннан айанныыбыт. А так биһиэхэ нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ Үлэбитигэр республиканскай специализированнай дьуушаҕа директорбыт Максим Омович Куприянов улахан көмөнү оҥороллор. Чэһэ, махтал.